Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Esey ta e tono. Dios ta bon y Dios ta grandi. Y Dios stima bo y Dios ke bo bon. Ta p'esey semper Dios ta busca un manera cu por scucha e palabra di Señor. Bon bini un bia mas na e programa aki, caminda nos ta comparti e palabra di Dios cu bo. Y nos ta bezig cu evangelionan, nos ta hopi leu. Bo tin cu comprende cu nos ta bezig ta wak cuatro evangelio pareu. Nos ta kuminsá ku Mateo i lokual ku ta ripití, e tema ku ta ripití den Markos i Lukas tin bia Juan. Juan un tiki diferente. Nos ta lesa nan mesora i splika nan. Pues ora nos kaba ku Mateo, nos a kaba ku kasi Marko kompletu, kasi Lukas kompletu i nos ta wak lokual ku no ku nan no tin meskos, esei nan nos ta bai pasa dor di nan. Dus ora nos kaba ku e siklo di estudio aki, nos hasi. tres, kasi kuater evangelio den un tiru. Nos a keda na Mateo, na Markos kuater, kaminda ta papia dje sembradó. Nos a wak e kaba den Mateo 13, e parábola dje sembradó. Awor ku nos ta wak kon Marko ta trese dilanti, Lukas tambe ta papia dje sembradó. Nos ta ban toka un alabansa i despues nos ta bin bèk den e tema aki. Dios benshoná bo. No entiendo cómo siendo pecador fuiste a la cruz por mí, lo entregaste todo, no te reservaste nada. Conociendo la maldad que había en mí y todos mis errores, no me despreciaste, sino que me abrazaste. Diste tu sangre por mí, diste tu vida por mí, diste todo por mí, mi Jesús. Diste tu sangre, cántale. Diste tu sangre por mí, diste tu vida por mí, lo diste todo por mí, mi Jesús, precioso Jesús. No entiendo cómo siendo pecador fuiste a la cruz por mí, lo entregaste todo, no te reservaste nada, conociendo, conociendo la maldad. E amor di Dios ta sobrenatural. E ta un kos simpel, natural, pero sobrenatural. Pasobra kon bo por splika un amor asina grandi? Ku Dios a sakrifiká su úniko Yu, ku Hesus ta apseptá pa bini, ku Hesus ta sufri asina tantu na e ser humano su man mientras e tin poder pa mata nan, pa kambia e situashon. El a soportá i sufri asina tantu na man di e ser humano, laga su mes wòrdu klabá riba e krus. Ken por komprondé tantu amor? Anto, ni sikiera pa hende bon, pa nos ku ta pekadó, nos ta ta ofendiendo Dios kaba den piká. El a muri pa nos, siendo nos pekador, Hesus a muri pa nos riba e krus. Ken por komprondé esei? Ami ta komprondé, mi ta apsept'é, mi ta gosa di dje, mi ta gradisido na Señor pa su amor sobrenatural ku tende ora bo apsept'é, bo no ta perfekto, bo tin fayonan, bo ta pidié pordon, e ta pordoná bo, e ta limpiá bo atrobe, e ta sigui padilanti ku bo. Dios benshoná bo rikamente. Nos ta bai sigui ku e tema Evangelionan i nos ta keda na Markos kuater. Nos a wak den e programa anterior e parábola di sembrador, pero nos a wak den Mateo diestres. I awor ku nos ta wak kiko Markos ta bisa di e mesun tema aki. Markos kuater, unu te ku nuebe. Basa un orashon primeramente presentando Dios bo bida i mi bida. Pa Dios su palabra ku ta bendishoná kaba haña lugá den nos kurason. Tata bo ta grandi, maraviyoso i poderoso. Señor, den bo presensia nos ta kontinuá e momento aki, Dios. Mira kada un ku ta skuchando, Señor, esun via emisora aki òf esun ku ta hañ'ele via WhatsApp òf kualker medio, Dios mio, ku ta skuchando e momentonan aki. Abo konosé kurason ei, abo konosé e bida ei, abo sa adelantá ken ta bai skucha, Tata. Bendishoná e bidanan aki di manera espesial. Trata ku nan. Spiritu Santu, mi ta roga bo pa bo palabra penetrá, Señor. Abo konosé den ki kondishon kada un dje bida ta enkontrando nan mes e momento ku e mensahe yega na nan, Señor. Obra den nan ser, o Dios mio. Esun ku a pèrdè speransa, abo tok'é i mustr'é ku tin kaminda, ku tin solushon den bo, ku tin speransa. O Dios, esun ku ta den problema finansiero, abo toka su finansa, toka salú, Dios mio, kibra kadena, kibra atadura, Dios. O Señor, laga bo palabra yega na kada kurason, na kada bida ku ta den sintonia, ku ta skuchando e mensahe aki, Tata. I e gloria i e honra solamente pa bo, Dios mio. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo i yama bo danki, Señor. Amèn. E parábola, òf parabola na papiamentu, na spañó ta parábola, di e sembradó. Ban lese den Markos tambe, Markos kuater, unu te ku nuebe. Su den e ruman ta lesa, bo ta atento, nos a wak e kaba. E ta papia kinan di e simia, ku ta e Palabra di Dios. E ta papia diferente tereno den kua e Palabra ta wòrdu sembrá. Esei na diferente kurasonnan. Kua dje kurasonnan aki ta di bo? Markos kuater, unu te ku nuebe. I atrobe el a kuminsá papia i siña hende kantu di kaminda, kantu di laman. I a reuní asina un multitut grandi su dilanti, ku el a bai den un boto ku tabata riba laman i a sinta den dje. I henter e multitut tabata riba tera kantu di laman. I tabata siña nan hopi kos pa medio di parábola i tabata bisa nan den su siñansa, Skucha esaki! Mira, e sembradó a sali pa sembra. I a sosodé ku segun ku e tabata sembra, un parti a kai kantu di kaminda, i e paranan a bin i a kom'é. I otro parti a kai den lugá yen di piedra, kaminda no tabata tin muchu tera. I mesora el a nase, pasobra e tera no tabata hundu. I despues ku solo a sali, el a kima, pasobra e no tabata tin rais, el a seka. I otro parti a kai meimei di mata di sumpiña, i e matanan di sumpiña a krese i a hog'é, i e no tabata duna kosecha. I otronan a kai den bon tera, i segun ku nan tabata krese i bona, nan tabata duna kosecha i tabata produsí trinta, sesenta i shen bes mas tantu. I el a bisa, Esun ku tin orea pa tende, laga e tende. Pues akinan, meskos ku Mateo e ta papia di kuater sorti kurason. E kurason ku ta wòrdu simbolisá dor di e kantu di kaminda, ku ta un tereno duru, un otro kurason ta un kurason di piedra, i otro kurason ku ta mei mei di sumpiña, un tereno ku yen sumpiña, anto e otro kurason ku ta e bon tera, anto den e bon tera ei tin tres diferente bon tera. Ban wak kon Markos a splik'é den versíkulo diestres te ku binti. Markos a splika meskos ku Mateo kiko e parábola aki ta. Ora e disipelnan tabata apart ku Hesus, nan a puntra Hesus i Hesus a splika nan. E ta bisa asina aki den Markos kuater diestres. I el a bisa nan, Boso no ta komprondé e parábola aki? I kon anto boso lo komprondé tur e parábolanan? E sembradó ta sembra e palabra, i esakinan ta esnan ku ta kantu di kaminda, unda e palabra a wòrdu sembrá. I ora nan a tende esaki, Satanas a bin mesora i ta kita e palabra ku a wòrdu sembrá den nan. I di e mesun manera esakinan ta esnan ku e simia a wòrdu sembrá riba nan den lugánan yen di piedra. Kendenan, ora nan a tende e palabra, mesora ta risibié ku goso, i nan no tin rais den nan mes, ma ta temporario. I ora surgi aflikshon òf persekushon pa kousa di e palabra, mesora nan ta trompeká. I e otronan ta esnan ku e simia a wòrdu sembrá riba nan meimei di matanan di sumpiña. Esakinan ta esnan ku a tende e palabra i e preokupashonnan di mundu i e engaño di rikesa i e deseonan pa otro kosnan ta drenta i ta hoga e palabra, i ta keda sin duna fruta. I eseinan ta esnan ku a wòrdu sembrá den bon tera, i nan ta tende e palabra, nan ta asept'é i ta duna fruta, algun trinta, algun sesenta i algun shen bes mas tantu. Amen. Akinan e ta splika, manera Mateo tambe, e kondishon di kurasonnan. E palabra ta e mesun palabra, e mesun palabra, e mesun simia a wòrdu tirá riba tur e terenonan aki. E palabra di Dios ta e mesun palabra ku Dios laga sali pa tur hende. Pero abo ta doño di bo kurason, abo ta disidí kiko bo ta hasi ku e palabra aki. Manera nos a wak den e programa anterior, el a bisa esun di kanta i kaminda ta un kurason enduresé, un kurason ku tin hopi ku a pasa hopi eksperensia malu den e bida aki, riba e mundu aki. Ku e ta konfia hende, e no ta konfia ni sikiera Dios, por ta hasta ta kulpa Dios. Un kurason duru, kanta i kaminda, hopi transitá, hopi kos a pasa. Anto e palabra ta sali pero e ta hasi nada kuné, e palabra no ta bai bou tera, no ta haña lugá den su kurason. I e palanan ku ta Satanas ta simbolisá e palanan ta bin ta kita e palabra. Esun di e piedra, bo mester ora tin tiki tera, piedra fásil pa e simia nase, krese, pero bo ta mira ku e simia ta riba tera, e tin e tin e ta bou di tera, mi tin algun palo di yama ku a nase, tira nan den un bèt di otro mata. Bo ta mir'é nèchi na sipra swak, e no ta bou tera, mi ta un saken ke mas bou tera. E ta krese lihé, ya, pero esakinan ta momentario. Nan no tin rais, koro durashon. Nan ta tene palabra, nan ta kontentu kuné, pero nan no ke paga e preis pa sirbi Señor. I tambe ta papia esnan ku tin meimei sumpiña, ta hendenan ku nan bida ta un poko enredá, komo ta bisa? Bruhá. Bruhá ta un kos, mi por tin hopi issue i tòg no ta bruhá. Dus, entre otro, bida bruhá i bida ku hopi kos ku bo mes tin ke bo mes den dje. Problema aki, problema ayá, bo tin ke bo mes den asuntu di nietu, di yu, ba fia esaki, ba fia esaya, den yen kos. E afannan di bida, tantu kos ku bo ta buta bo mes pa hasi, mientras tanto si bo kai muri awoki tur e kosnan ei ta keda. Bo tin pensa esei, bo futuro ta mas importante ku tur e kosnan ei. Ta esun meimei di sumpiña. Tur ta skucha e palabra. Esun di kanta kaminda so e palabra no hay lugar den su kurason, e ta enduresé, pero tur otronan a risibí e palabra, pero e kondishon di bida nan ta skohe tòg pa no gara e palabra. Pero si tin un kurason, tres kurason ku el a kai den bon tera, a risibí e palabra, a perseverá, no ta temporario, no laga kosnan di afan di famia, di nietu, di yu, di kende, trabou, stroba nan di buska Dios. Nan a paga e preis pa buska Dios. I bo ta mira ki nan a duna fruta. I den e bon tera aki tin tres diferente kurason. Un a duna fruta 30, otro 60, un shen tantu. Dus no solamente ku nan a risibí e palabra, no solamente ku nan a haña salbashon, pero nan a bai hasi algu mas ku esaki. Nan awor a duna fruta, nan awor ta instrumènt den man di Señor. Ban wak kiko Lukas 8 tambe ta bisa, di 4 te ku 8. Mi ta para hopi na dje pasobra den e programa anterior nos a splik'é amplio ku nos a lesa Mateo. Lukas 8 versíkulo 4 te ku 8 ta papia di e mesun kos. E ta bisa asina aki. I ora ku un multitut grandi tabata bin huntu, i esnan for di diferente statnan tabata biaha pa bin serka dje, el a papia pa medio di un parábola. E sembradó a sali pa sembra su simia, i segun ku e tabata sembra, Un parti a kai kantu di kaminda, i esei a wòrdu trapá i e paranan di shelu a kom'é. I otro simia a kai riba tera yen di piedra, i asina ku esei a nase el a seka pa falta di awa. I otro simia a kai meimei di mata di sumpiña, i e matanan di sumpiña a krese huntu kuné i a hog'é. I otro simia a kai den bon tera i a krese i a produsí un kosecha shen bes mas tantu. Papia e kosnan aki, papiando e kosnan aki, e tabata bisa na bos haltu, Esun ku tin orea pa tende, laga e tende. Amen, akinan e ta esun di bon tera, el a kue solamente un ehèmpel, esun di shen, mientras Mateo i Markos ta papia di 30 i 60. Ban wak tambe su splikashon den Lukas 8, 11 te ku 15. Awor e parábola ta esaki, E simia ta e palabra di Dios, i esnan kantu di kaminda ta esnan ku a tende. Despues diabel ta bin i ta kita e palabra for di nan kurason pa nan no kere i wòrdu salbá. I esnan riba e tera yen di piedra ta esnan ku ora nan tende ta risibí e palabra ku goso. I esakinan no tin rais. Nan ta kere pa un tempu i den e tempu di tentashon nan ta kai. I e simia ku a kai den mata di sumpiña, esakinan ta esnan ku a tende, i segun ku nan a sigui nan kaminda, nan a wòrdu hogá dor di preokupashonnan di rikesa i plaser di bida, i nan fruta no ta madurá. I e simia den bon tera ta esnan ku a tende e palabra ku un kurason onesto i bon, i ta retené esaki i ta duna fruta ku perseveransia. Amen. Akinan a ta bisa kuantu e fruta ta. No. Amen. Pero tur tres ta papia di e mesun kosnan, di e mesun kurasonnan. Abo ta doño di bo kurason. Por ta bo ta bisa si, pero abo ta papiando na e radio aki, grabashon aki, abo no sa kima pasa den dje. No. Kada ken tin nan bida, un ta na den un famia ku disiplina, ku struktura, ku moral. Otro nan den un famia ku mama i tata buraché, otro den un famia di droga. Diferente situashon tin den bida aki. Pero aunke bo situashon por ta un mas duru ku otro, mas fuerte ku otro, nos tur por haña salbashon. Basta abo buta di bo parti. Por ta bo ta den un situashon di sumpiña ku ta fuerte, òf a pasa den hopi kosnan, por ta bo a wòrdu molestiá na chikitu, Por ta bo a pasa kosnan duru, por ta bo sernan keria muri, etcetera. Tin tantu kos ku enemigu ta hasi trese nos bida ku ta hasi nos doló, ku ta trese heridanan. Pero ke ta bai ta un Dios ku stima bo, ke ta bai bo baha bo kurason pa Dios i laga e obra den bo bida. Ke ta bai bo para firme. Tin hopi kos nos duna prioridat den bida ku no tin prioridat. E prioridat di mas grandi ta bo salbashon. Pasobra e kosnan ku pa bo ta importante ku bo no por laga lòs pa atendé ni un sirbishi, ora bo muri ken ta hasi nan? Bo ta muri bai, bo ta bai pèrdí pa eternidat bo a bai pèrdí, anto ki bo a gana? Kiko bo a logra? Esunnan ku bo ta sakrifiká p'e, ken ta bai yuda nan? Kon nan bida ta sigui? Pensa esei, e ta masha importante. Mi sa kua kurason bo tin awe, e momento ku bo ta skucha e mensahe aki, pero mi ta bisa bo ku si bo por sirbi Señor, Si den sirkunstansha ei bo tin hasi un sakrifisio, tin ta hasi mas sakrifisio ku otro, pero bo por risibí Señor. Señor a bin pa unu i tur. Bo a komparti ku nos a salta den Mateo 13, meimei dje parábolanan Hesus a tuma un intermeso, un pauso, pa splika dikon e ta papia den parábola òf parabola ku bo ta wak na papiamentu un aksènt ta buta. Na spañó ta parábola. Libro di dos a, anto ta parábola na papiamentu tambe. Ban wak den Mateo 13, versíkulo 10 te ku 16. kaminda Hesus ta splika dikon na un grupo si i na un grupo no e ta papia den parábola. Pasobra Hesus a bin pa e hudiunan, su oyentenan e tempu ei su su oyente su oyentenan su mi e palabra awor aki su skuchadónan su oudiensia su amen tabata hudiu tur tabata hudiu tatin fariseonan tatin eskribanan saduseonan esunnan ku ta studia e palabra pero ku skarsedat di spiritu santu pasobra spiritu santu tabata Ausente bo por bisa 400 aña di silencio sin profeta y nan a keda studia e palabra sperando e Mesias y bo tin esunnan simpelnan cu no ta studia Dios e palabra pero ta kere cu ta spera un Mesias manera e piscadornan, cobrador di belastingnan ta sa cu nan ta e pueblo di Dios ta sa cu ta un Mesias pero nan ta esunnan cu ta dedica nan mes. Anto un grupo a acepta e palabra di Dios Jesus cu curason abri. E otro grupo, juist esnan estudioso di e Palabra, nan ta esnan ku a krusifiká Hesus. Ban wak ki Mateo 13, 10 te ku 16 ta papia di e grupo aki. I e disipelnan a bin i a puntr'é, Pakiko bo ta papia ku nan pa medio di parábola? I el a kontestá i a bisa nan, Pasobra na boso a wòrdu duná pa konosé e misterionan di e Reino di shelu, ma na nan esei no a wòrdu duná. Akinan mira Hesus ta hasi un distinshon den dos grupo. E apòstelnan ta puntra Hesus ta dikon e ta papia den parábola ku nan. Di kua grupo e ta kementa? Mesun hudiunan, pero solamente un grupo ta, manera mi a bisa, e fariseo, e skriba, e saduseo, e grupo ei son e Sanadrin. Anto otro grupo akinan ku ta puntrando ta e piskadónan, e levita tabata kobradó di belasting, hopi di nan, hopi di nan ta piskadó, tin kuater sigur ta piskadó, etsetera. Mesun hudiunan pero dos grupo diferente, mente diferente kondishoná. Anto esnan ku ora Hesus a bisa bisa nan, Sigui mi, a sigui Hesus, na nan a wòrdu duná pa komprondé e misterionan. Ke ta sigui bisa? Pasobra na ken ku tin, mas lo wòrdu duná, i e lo tin na abundansia, ma ken ku no tin, asta loke e tin lo wòrdu kitá for di dje. Amèn. Pasobra esun ku tin, e ta el a buska Dios, el a prepará su kurason. Esun ku no tin, ta rechasá Dios, e no ta prepará su kurason. Anto p'esei esun ku ta pretendé ku tin su e fariseo ta supuestamente studioso di e palabra, lokual ku nan tin ta ora kitá for di nan tambe. 13. P'esei mi ta papia ku nan pa medio di parábola, pasobra mirando nan no ta mira, i tendiendo nan no ta tende, ni nan no ta komprondé. I den nan kaso ta wòrdu kumplí kumplí e profesia di Isaías kual ta bisa, Boso lo sigui tende, ma lo no komprondé, i boso lo sigui mira, ma nan lo lo no ripará. Pasobra kurason di e pueblo aki a bira insensitivo, i ku nan orea apenas nan ta tende. Amén. Na spañol ta bisa, Porque el corazón de este pueblo se ha, se ha engrosado. Ya na spañol tambe ta bisa, na spañol no, na ingles ta bisa mesun kos, no ta kòrda e palabra for mi kabesa ora aki, pero ta bisa mesun kos. Engrosado ta nifiká ku el a krea vèt, i vèt ta hasi bo insensitivo. Dus e kurasonnan ya no ta risibí e palabra di Dios, nan no ta sensibel mas pa e palabra di Dios. Nan a sera nan kurason. Pasobra e bidanan aki ta tin posishon den Sanedrin, ta un pleitu entre nan konstantemente pa posishon, ken tin rason, ken no tin rason. Dus nan ego a bin dilanti, ken tin e bèrdat. Nan posishon a bira mas importante pa nan, anto ku tempu nan a bai lubidá dikon nan tabata studia e palabra, dikon nan ta apartá nan mes, dikon esensia di e kosnan nan a lubidá, nan a pèrdiel, bira insensitivo, ongevoelig pa e palabra di Dios, ku ora Dios mes a bin, e Mesias, Hesus a yega, ni sikiera nan por a rekonosé, nan a bringa kontra dje. Esa, el corazón de este pueblo se ha, se ha engrosado. Nan no a risibí e palabra, nan ta rechasá e palabra. Si kada bes ku e palabra bini i bo no ta apsept'é, bo ta rechas'é, bo ta un argumento, ku tempu bo ta bira ongevoelig, insensitivo pa e palabra di Dios. E ta bisa, e sigui bisa e nannan. I ku nan orea apenas ta tende, i nan a sera nan wowo. pa nan no mira ku nan wowo, i tende ku nan orea, i komprondé ku nan kurason i kombertí, i ami kura nan. Nos ta mira ku despues ku Hesus resusitá, amèn, bo ta mira ku e fariseonan a kuminsá kombertí. Pero e palabra di Dios fuerte mester wòrdu prediká kontra nan. Un di e fariseonan ku a kombertí ta Pablo, ta un persiguidó dje iglesia. Ya. Supuestamente el a kere ta hasi algu bon p'e kousa di e palabra di Dios, dje pueblo hudiu ku ta mantené lei. Lei no ta lei terenal o misa lei, e ta lei ku Dios a duna su pueblo hudiu na e Seru Sinaí. E Beibel, e Tèstamènt Bieu, sinku buki di Tèstamènt Bieu ei, un dia por ta nos para ketu obri esei. Anto Pablo ta un un fariseo persiguidó dje kristiannan. Di nan Hesus a papia. Anto Dios di un manera radical haciendo Pablo ciego, e ta bay cu cartanan di e e hudiunan di posicion pa bay sigui persigui e cristiannan y mata nan y tira nan den prison y na caminda Hesus ta hacia ciego pa e por a bin bay di ceguera cu e ta tin di persigui e pueblo di Dios keriendo asina cu e ta sirbiendo Dios manera e malbadonan ku ta na kabes dje gobièrnu di Iran. Ban sigui lesa. Ma bendishoná ta boso wowonan, pasobra nan ta mira, i boso oreanan, pasobra nan ta tende. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, ku hopi profeta i hòmber hustu a deseá di mira loke boso ta mira, i nan no a mira, i di tende loke boso ta tende, i nan no a tende. P'esei nos mester habri nos kurason ora Dios ta papia, ora e Palabra ta yega. Studi'é, te si nos ta les'é ku bo. Bo tambe tin un Beibel, tin diferente tradukshonnan, pero e si bo les'é huntu ku nos, mi tin sigur ku pa 80% nos ta di akuerdo ku otro, anke tin tradukshonnan diferente. Te si nos ta les'é e e e e e e e proyekto aki, e estudio aki, nos ta lesa e teksto, bo mes por les'é i bo mes tambe por interpret'é. E tempu a avansá, nos den e siguiente programa nos ta bai wak e mesun parti aki den e otro evangelionan. Dios benshoná bo rikamente i te otro oportunidat. Cada clavo traspasó tu cuerpo. Pensabas en mí, lo hacías por mí, lo hacías por mí. Oh, en cada latigazo que te dieron, pensabas en mí, lo hacías por mí, lo hacías por mí. En cada clavo que traspasó tu cuerpo, oh, pensabas en mí y lo hacías por mí, lo hacías por mí. Oh, en cada latigazo que dieron, pensabas en mí. Dile, lo hacías por mí. voz y cante, tu amor es. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.